Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơnit anai gơmơi hmâo mông mơnit kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ană čar kơmar ta. Laih kiăng phung drơi kiăng thâo krăn kơ tơlơi hơdip, laih grăp mơnit mông, grăp mơnit hrơi. Laih dơ̆ng abih bang kơ bruă tơlơi hơdip mơla hmâo mơ̆n ôh. Yua hơget lĕ kơpul gơmơi hmâo pơdah đĭ ruă ruai kơ hmâo mơ̆n ñu lĕ. Yua dah hơnai ta thâo. Rĭm anih, rĭm kwar, rĭm čar kơmar, ană ƀôn sang ta hmâo lĕ luh kơ Yuan plư. Yua anŭn tơlơi lĕ luh kơ phung Yuan plư anai lĕ kiăng ta thâo. Kơ abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip ta hrăp rĭm mông. Yua anŭn tơlơi ta pơkơdơ̆ng, tơlơi ruă ruai hăng tơlơi geh găl lŏn čar ama pơdai, amĭ ama ơi yă ta đưm dih. Ta ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng Mi, kăn tơbiă mơ̆ng Prăng, kăn tơtloh mơ̆ng Yuan lĕ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng tŭ klŭng glaĭ tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta tơ ih anăm dual ôh. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi met wa ta dŏ lŏn čar tač rơngiao. Wơ̆t ană mơnuih plơi pla ƀôn sang dŏ kơdŏp lŏn čar Thái Lan, laih lu anih lŏn čar pơ Campuchia, đa anih lŏn čar Việt Nam tơdih, kơ kă mơ̆ lŏn tơngư tơdih. Yua anŭn hơnai ih ƀuh Yuan plư hơnai. Yua dah Yuan hơnai ñu kơtưn, ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta kơƀah tơlơi thâo, ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta kơƀah tơlơi hrăm. Yua hơget lĕ ta kơƀah, mơ̆ng pă ta kơƀah anŭn, kơƀah anŭn yua mơ̆ng ƀing ñu. Ñu dŏ pĭt ta ƀu brơi ta hrăm sa mơta lĕ kơ ôh. Ƀu yơh. Dah ih hrăm hră ñu brơi ih hrăm mă mơ̆ng anih sa tŭ anih 12 tŭ anŭn yơh. Rơngiao 12 anai ih kiăng nao pơkŏn dơ̆ng ƀu hmâo rơpa. Yua hơget lĕ? Ih kiăng hrăm tơlơi rơgơi hmâo, tơlơi thâo hmâo met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu yua hăng tơlơi prăk yơh. Ih kiăng hrăm bruă anai, ƀu yơh hăng prăk mơ̆ ih ngă. Kơ ană ƀôn sang ta mơnuih. Ta lĕ anŭn đĭ rŏng mơ̆ đôč. Hiư̆m pă tơlơi anai ta ƀuh. Anŭn mơ̆ ta thâo lu mơ̆, ƀu hmâo prăk ôh. Pơ Yuan ñu hmâo čar ling kơ khua ñu. Anŭn ñu hơnai lĕ ñu plư kơ ană ƀôn sang ană čar kơmar ta lŏ lu mơta hơnai. Tơlơi krŭ ñu lĕ yŭng tơlơi krŭ mơ̆. Ñu pơblang tơlơi krŭ. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu pơblang tơlơi đaŏ mơ̆n, pơblang tơlơi đaŏ mơ̆n. Ñu lĕ ih kiăng ruă ruai kơ tơlơi phrâo hiam, yua ngă kông lan tar ƀar anih. Ih khŏm hmâo bằng mục sư kah? Ih ƀuh yơh, mơ̆ng anŭn. Hmâo bằng mục sư kah arăng tŭ ư ih. Ih jing sa čô pô anai pô pơtô ruă ruai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn anai dah ta ñăk kơ lĕ đưm đă hlâo Khua Yêsu ană Ơi Adai đưm dih trŭn ră trŭn ƀơi lŏn čar Israel đưm anŭn, Yêrusalem hlâo dih hiư̆m pă. Ñu djă bằng mục sư mơ̆. Sa. Dua, ih lăng lĕ ƀing ding kơna ñu hmâo bằng mục sư mơ̆. Ñu đuaĭ hyu ruă ruai 12 čô ding kơna anŭn. Anŭn mơi kiăng ñăk lĕ ih thâo. Anai ñu 12 čô ding kơna anŭn anai ñu kơnơ̆ng dua klâo čô đôč yơh thâo hră. Mơ̆ng anŭn anŭn kiăng ta pơdah đĭ hlơi thâo hră mơ̆n anŭn. Sa čô Luk, pô anai ih rao anai yơh. Laih tơkĕ đĭ pơtlon dơ̆ng, Mathiơ. Mathiơ anŭn pô thu thuế, ƀơi lan sang prong, ƀơi jơlan tlung. Pô anŭn mă ring ja ñu. Pô Yuan biă thu thuế ñu. Pơ pô djă ngăn. Yuđa Iskariôt ƀu yơh. Ñu thâo hră biă. Kơnơ̆ng klâo čô dih ta ƀuh. Rơngiao mơ̆ng anŭn ta dŏ ƀing tah jar, ƀing kiă triu yơh. Anŭn ră anai ta pơkơnăl kơ rơnŭk rơdah ta pơmĭn. Ta lĕ ôh, djơ̆ yơh ƀing arăng pơtô kơ ta, ta kiăng hmâo bằng kah đuaĭ hyu. Ta hmâo bằng kah, arăng bằng cấp, arăng bằng ta kah, tui ruă ruai tơlơi phrâo hiam anai dih. Yua anŭn tơlơi đaŏ ƀing Yuan ñu lĕ yŭng, ñu thâo kơ tơlơi ană čư̆ rơbê ta wăt tŭ, ƀôdah ñu lĕ yŭng tơlơi đaŏ anai yơh. Ñu brơi ih ƀu thâo săng ta lĕ kơ ôh, ñu ƀu brơi ih git gai đĭ đĭ ôh, ih ƀu, ñu ngă bruă. Laih dơ̆ng, pơ bruă hăng tơlơi hrăm hră, tơlơi hrăm ƀar kơ bruă đĭ čar, ih ƀuh ră anai. Hơnai lĕ hlơi hmâo bằng tiến sĩ kah arăng mă bruă. Anŭn mơi kiăng lĕ kơ ană ƀôn sang ta, ană čar kơmar ta, hiư̆m pă, ta hmâo kiăng bằng tiến sĩ hă, arăng ngă bruă đĭ čar hă. Ta kiăng hmâo bằng cấp ta anai sua lŏn Mi, sua lŏn Prăng hă. Ƀôdah ta kơ lŏn čar ta pô. Yua anŭn met wa, ơi yă đưm met wa khŏm tui ta đưm dih tơ ta hmâo pơtao đưm dih. Anai ñu, tui kơ plơi mơi plơi Thái anŭn. Pơtao ih ñot, pơtao ih ñot, ih tơña ñu hmâo bằng mơ̆. Tui mơ̆, tui iâu ngă yang, tui lŏn ala yang, yang sat đưm dih. Tui djă bruă yang lŏn ala. Pơtao ih ñot anai kah ta ƀuh anŭn, jing ñu hmâo tơlơi tui yang brơi. Yang sat, lĕ brơi ñu hăng tơlơi geh găl, lĕ dŏng hăng tơlơi tui đuaĭ hyu plơi dih plơi anai, tui ngă yang djŏp. Ñu hmâo bằng cấp ñu tui hăng Yuan kiăng anai. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi met wa. Pơ bruă đĭ čar kar kaĭ mơ̆n. Ta anăm lăng tơ kơ bruă kiăng hmâo bằng ôh tui ngă bruă đĭ čar. Tui ră anai kơ ƀuh lu met wa ayŏng adơi ta dŏ anih čar tač rơngiao. Ta kiăng ngă bruă đĭ čar, ta kăm khŏm hrăm bằng kơ bộ luật nhân quyền anai kah. Arăng tŏk brơi ƀăng ta kah ta dưi pơkơdơ̆ng hăng ƀing cộng sản, ih ƀuh yơh. Ih thâo mơ̆, cộng sản hăng kơ đảng cộng hòa, ñu hmâo pha ria, eo kŏ, eo čŭ mă kơ sel đuč. Ih rơbat hăng ñu. Ƀu djơ̆ ih rơbat, ih rơbat. Samơ̆ ih rơbat, ih thâo. Anŭn lĕ ih pô. Djơ̆ ih yơh tơlơi ƀăng lŏ ih rơbat hăng ñu. Tơdah ih kiăng hmâo ƀăng lĕ ih ngă jing sa čô mơnuih ih hmâo lŏn ala ôh. Lŏn ala đưm đă ră hlâo ơi yă ta đưm dih hiư̆m pă ta kiăng hmâo ƀăng ta dưi krŭ. Ta rơkâo hăng tơlơi geh găl. Lŏn ala ta pô. Ta mơnuih rin ƀun, ta mơnuih tơdruai, ta mơnuih arăng ƀu lăng, ta ƀu jum kơ ta, ta nao tơlơi geh găl lŏn ala ta pô sang anŏ ta pô đôč. Pơ arăng pia tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc, kơ̆t arăng tŭ jum kơ yua kơ anŭn. Anai ñu tòa án dih pô phat kơđi dih ñu lăng yua kơ prăk hă, ƀôdah ñu lăng kơ ƀăng hă, ñu thâo krăn kơ lŏn čar ta. Ƀôdah kơ ñu kiăng ih ƀăng tiến sĩ hă. Ñu dưi krăn kơ lŏn čar. Sĭt nik ƀu hmâo ôh met wa. Abih bang brơi ih nao tơwăl. Ră anai hă anai lu Yuan lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh lŏn anih lŏn tơpơngư ta dih. Ñu brơi nao hrăm tơlơi bộ luật kơ nhân quyền ta dih. Abih bang ta lĕ lŏn thâo nhân quyền thâo. Hơget yua nhân quyền, nhân quyền lĕ tơlơi hơdip tơlơi phiăn kơ ta pô kiăng. Chủ yếu ñu hă anai ñu kiăng lôi kéo abih tui pơpŭ ƀuh abih kơ ană ƀôn sang ta. Kiăng hrăm tơlơi phiăn ñu cấp bằng. Mơ̆ ih cấp bằng hiư̆m pă? Cấp bằng anŭn kah ih dưi ngă bruă đĭ čar ñu lĕ. Pơ ih dưi ngă bruă đĭ čar ih cấp bằng anŭn čô lŏn ñu hă? Pơ lŏn ta pô ta kiăng ƀăng ta ƀu hmâo pha ria ôh ră anai kơnuk kơna ñu lợi dụng kơ ta ƀăng anŭn. Sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô ñu kiăng ih cấp bìa đỏ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă bìa đỏ, pơ lŏn, yă mơ̆ng đưm đă ră hlâo tŭ kiăng hmâo bìa đỏ ta mơ̆. Phŭn apuh, phŭn kyâo, phŭn tơlơi anŭn guai, hma ta, tơpŏng. Phŭn apuh dê, apuh kơtor ta. Đa phŭn kram. Ñu mơ̆ yap ôh anŭn, ñu kiăng ih hmâo ƀăng bìa đỏ ñu, ñu ký anăn tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆ chủ tịch ký, ủy ban ký, jing ih xác nhận lŏn ih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Ñu hmâo pha ria ôh, ñu lợi dụng kơ ta, ta pơkơdơ̆ng tơlơi krŭ anai met wa ayŏng adơi. Ñu lĕ kiăng hmâo ƀăng tiến sĩ kah ih tui yơh. Pơ ih hmâo ƀăng tiến sĩ tơ ih nao. Anai ñu abih anai Jrai pê ta, ta ƀăng mơ̆ pô kơ Tây Nguyên hmâo, pô hlơi hmâo ƀăng tiến sĩ ta. Wang Mơthom đưm đă ră hlâo dih. Ñu hmâo ƀăng tiến sĩ. Ñu kơnơ̆ng mă bruă, lĕ djru kơ ană ƀôn sang ta ih ƀăm ñuôl brơi hră đôč, ih ƀuh yơh. Prăng chấp nhận. Lĕ dơ̆ng pô tơpul krŭ, djru. Tơlơi hrăm hră mơar anai dih. Ƀu arăng ƀu kiăng cấp bằng tiến sĩ, arăng tŭ ơ jing ană Jrai pê, jing hmâo pô phŭn kơ lŏn anŭn arăng tŭ ơ. Ƀu djơ̆ tŭ ơ kơ bằng tiến sĩ, ƀing Yuan tŭ ơ anai ôh. Anŭn anŭn abih bang tơlơi anai, ta anăm tơwăl, lĕ dơ̆ng kăn čô kơ lŏn ƀuh met wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ta đĭ. Ră anai mơi ƀuh lu lu ƀơi anih lŏn anai. Ih nao ñu về tôn giáo, ñu đòi hỏi ih kơ bằng cấp mục sư, ih ƀuh. Hă anai lu anăp ană Jrai pê ta anăm lui sang anŏ, lui plơi pla, lui amĭ ama. Hrăm pơkơtưn kơ ƀăng. Hmâo hĭ ƀăng mục sư. Pơ hă anai ta kơ̆t ñu đòi hỏi dơ̆ng. Pơ ih kiăng ngă bruă chính trị, ih khŏm hmâo ñu lĕ bằng tiến sĩ. Pơ tiến sĩ tơ hmâo. Ană Jrai ƀôn sang ta lĕ trŭn mơrŏng mơ̆ đôč. Ñu kiăng hmâo tiến sĩ hiư̆m pă. Tơdah ih pơkơtưn nao ƀăng. Mơ̆ng anŭn ih sĭt thất bại, ih hmâo tui, tơlơi tui sang ta lĕ. Ƀăng, ƀu thâo pơtlaih kơ ih pô. Tơpul đĭ dêh ta rơpô mô tô kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ană mơnuih, rĭm mơnuih hơdip lŏn anai. Ƀăng, tơlơi hrăm kiăng kơ thâo đôč. Ƀu djơ̆ ƀăng tơpă ta ih hrăm ƀăng ih thâo mơ̆ ƀăng. Pơ ih đĭ dêh ih ƀu tơnăn hiư̆m pă ră yap ih kơi. Tŭ yom ƀăng ih anŭn. Abih bang yom kơ ta pô ƀăng lĕ pơ anăn đôč, lĕ abih bang ih pô ih djă ih pô, pơhiăp ih pô, pơtlaih ih pô. Yua anŭn mơ̆ pă, anŭn mơi kiăng tă, rĭm čô anih, wơ̆t čar Mi, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t Thái Lan. Ta anăm čruk lăng kơ lĕ luh tơ ñu. Ta dŏ Việt Nam tŭt hlung kơ ñu, ta ngă bìa đỏ, sang anŏ lŏn ala, mă tê ta pô ta ngă bìa đỏ tơ ñu. Pơ ih hmâo tơlơi đaŏ, ñu kiăng ƀăng mơ̆. Bằng truyền giảng, bằng mục sư, bằng truyền đạo. Ñu khŏm hmâo bằng, ƀuh yơh. Anŭn hơdră Yuan hmâo pha ria anai. Ñu kiăng hmâo bằng luật sư anŭn. Lŏm ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơđŭng đĭ asăp kơ tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi grăp hrơi mông, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Lĕ thâo pơñen, hăng tơlơi hơdip. Lĕ abih bang, ta ƀu djơ̆ krŭ kơ arăng ôh. Mơ̆ng ră anai ta lŏn ala, hmâo tê, ơi yă ta pô. Ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn Hà Nội, ta mă lŏn Trung Quốc tê ôh ayŏng adơi met wa. Anŭn ta hmâo đòi hỏi kơ ƀăng sang, hmâo bằng tiến sĩ tơ ñu. Khă dah ñu ih khŏm mă đing tiến sĩ kah ih dưi nao kơ khŏp. Kơ khŏp lĕ kơ bruă ñu. Ta khŏm đuaĭ jơlan ta pô ta abih bang bruă ta anăm ƀăng lĕ jơlan tơ ñu. Git gai pô. Anŭn tơlơi mơi dŏ đih hăng ta mơi tui duah, tui sem, tui lăng lu črăn lan kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng hăng anai, tui dŏ hmâo, kơ mơi hmâo lĕ anŭn đĕ. Mơsĕ ñu lợi dụng plư kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo bìa đỏ. Tơ ih đaŏ ñu kiăng ih hmâo bằng mục sư, bằng truyền đạo ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ta ih ngă bruă đĭ čar ñu kiăng ih hmâo bằng tiến sĩ kah ih đing hmâo khŏ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơ ih jing anŭn hmâo lŏn čar ôh jing, ih sua lŏn čar ôh jing. Ih ĕp tơlơi gêh găl ôh jing. Tơlơi gêh găl ta pô hmâo yơh. Ơi yă ta pô, phŭn ala ta pô. Pô ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta hmâo kơnang pô dih, kơnang pô dih. Jing ta pô phŭn jing, ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn Hà Nội. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, mông anai mông kơ mơi asăp đŭng blŭ, ră ruai Dega News, kơ ană tar ƀar anih, brơi ih thâo, ƀuh klă, abih bang kơ mơi ră ruai anai. Dah djơ̆ ƀing ih rai lu, laih dơ̆ng đăng ký, laih dơ̆ng thâo kơ ană ƀôn sang dơ̆ng ƀuh lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi mơi ră ruai anai. Bơni ta ƀăn.